Хӑна. Ирхи хӑна. Туссем, пирӗн пата вара пӗрремӗш шухӑшсем вӗҫсе ҫитрӗҫ. Акӑ Олег Сафронов питӗ интереслӗ. Сӑн ӳкерчӗк ярса панӑ. Ҫапла. Те хӑйӗн сӑн ӳкерчӗкӗ, те кӳршине ӳкерсе илнӗ вӑл. Вот кӗрсе пӑхма пултаратӑр тӑван радио тӗпелне. Вот кунта вара сӑн ӳкерчӗк ҫинче ҫапла ҫырнӑ. Сарӑ тет савниҫӗм юрату палли, сар чечек эп татрӑм пӗр сана валли тесе. Хӗвел ҫаврӑнӑш чечекӗ. Хӗвел ҫаврӑнӑш чечекӗ. Анчах та, Вася, сарӑ тӗс вӑл уйрӑлу палли теҫҫӗ-ҫке. Ун пек те калаҫҫӗ, унсӑр пуҫне пуянлӑх палли те теҫҫӗ. Вӑт паян патра пирӗн хӑнара туссем, ҫав тери черчен пике, чечек пекех илемлӗ Лариса Петрова. Ӑна эсир, паллах, пурте пӗлетӗр. Кам пӗлмест вара, калатпӑр, паллаштаратпӑр. Ҫапла, тантӑш хаҫатӑн корреспонденчӗ Лариса Петрова пирӗн патра хӑнара. Сывлӑх сунатпӑр сана, Лариса. Ыр ир пултӑр, Вася тата Алена. Лариса, эсӗ паян чечекпе пӗрлех килнӗ тата е чечекӗ санпа пӗрле-и? Чечекӗ манпа пӗрле килес терӗ. Мӗншӗн тесен сирӗн пата вӑл та ман пекех питӗ васкарӗ. Эпӗ ӑна паян сире парнелесе хӑварасшӑнччӗ кун пата. Мӗншӗн тесен паян шӑпах чечексем пирки калаҫатпӑр тенӗччӗ. Ку мӗнле чечек-ха? Ку целозия ятлӑ чечек. Вӑл унӑн ҫӗршывӗ Индире тет. Вӑл сире савӑнӑҫ кӳрессе шанатӑп. Питӗ хитре. Ирхи кӑларӑма лайӑх ертсе пыма. Пысӑк тав, Лариса. Ҫапла, пысӑк тав. Вот Вася куратӑн, Лариса чечекпе килнӗ. Аха. Пушалӑпа килмен. Лариса, сана вара хӑвна мӗнле чечексем килӗшеҫҫӗ-ха? Мана чечексем пурте килӗшеҫҫӗ пуль. Анчах та халь чечек лартмалли вӑхӑт пуҫланнӑ, халь акмалли вӑхӑт пуҫланнӑ. Ҫапла вӗт-ха. Мана вара картара ӳсекен ҫав незабудка, кӑвакарчӑн куҫӗ чечекӗсем питӗ килӗшеҫҫӗ. Вӗсем мӗншӗн тесен вӗтӗ-вӗтӗ, кӑвак та кӗренрех тӗслисем те пур. Темле юмахри пекех туйӑнса каяҫҫӗ, питӗ илӗртеҫҫӗ. Эсӗ ҫак чечексен хушшинче ҫывӑрма юрататни? Пек. Вот пӳлӗме чечексемпе лартса тухатни? Ак Ытлашши лантӑш. лартман. Лартман. Ҫук. Лантӑшне татас та килмест. Мӗншӗн тесен татсан унӑн шӑрши урӑхларах пулать теҫҫӗ вӗт-ха. А ҫут ҫанталӑкра чухне вара вӗсем тата тутлӑрах шӑршлӑ. Тата илемлӗрех те курӑнаҫҫӗ. Чӑн та ҫапла, чечеке татсан вӑл вилет тесе калать хӑш-пӗр халӑх. Ку вӑл тӗрӗсех вӗт-ха. Ҫак чечексене ытла нумай татма юрамасть. Апла пулсассӑн эсӗ чӗрӗ чечексем юрататӑн. Чӗрӗ чечеккисене юрататӑп. Вот. Тӳрех курӑнать. Тата ҫывӑрнӑ вӑхӑтра пӳлӗмре ытла нумай чечек пулмалла мар тесе те калаҫҫӗ. Вӗсем кислорода пӗтереҫҫӗ тет. Ҫывӑрнӑ вӑхӑтра. А кӑнтӑрла вара кислород кӑлараҫҫӗ. Ну вот еплерех. Апла пулсассӑн чечексемпе пӗрле кӑнтӑрла ҫывӑрмалла, каҫпа ӗҫлемелле. Питӗ интереслӗ шухӑш. Лариса, вот эсӗ чаплӑ ҫамрӑк корреспондент. Самант хаҫатра ӗҫлетӗн, Тантӑш журналта. Тетте. Тетте кӗнеке кӑларатӑр эсир. Ҫапла. Ҫук, чӑннипе каласассӑн Тетте хаҫата хам та эпӗ журнала савӑнсах вулаттӑм ача чухне. Питӗ кӑмӑла каятчӗ. Халь паян эсир мӗнлерех ыйтусем хускататӑр-ха? Мӗнле ыйтусем тавра калаҫатӑр? Кам пултарулӑхне кӑтартатӑр? Паллах, ачасем те ҫыраҫҫӗ пулӗ-ха. Мӗнпе кӑсӑклантаратӑр-ха? Ҫамрӑксем те ҫыраҫҫӗ, чӑнах та. Вулакан нумай-и халӗ? Тантӑш хаҫат пирки калас пуль тӗплӗнрех. Мӗншӗн тесен эпир шӑп Тантӑш хаҫатра пултаруллӑ ачасем пирки ҫырма тӑрӑшатпӑр. Тата пултаруллӑ кӑна мар, ыттисенчен, ну, пултарулӑх ӗнтӗ вӑл, ыттисенчен тата уйрӑмах уйрӑлса тӑраканнисем пирки пӗлтерме тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑн пекех вӗсене ачасене валли интереслӗ материалсем те тупатпӑр. Паллах ӗнтӗ пирӗн республикӑра пирӗн республикӑри ачасем пирки анчах мар, Раҫҫей тулашӗнчи ҫамрӑксем пирки пӗлтеретӗр. Ҫапла вӗт? Апла пулсан ак пирӗн халӗ пирки ытларах. Чӑвашсем пирки, ҫапла. Пирӗн телекуравҫӑсем хушшинче Чӑваш Республикинче анчах пӑхмаҫҫӗ пире. Тутарстанра та, Пушкӑртра та, Раҫҫейпех пӑхаҫҫӗ. Апла пулсассӑн Тантӑш хаҫата ҫырса яма пултараҫҫӗ интереслӗ хыпарсем. Ҫапла вӗт? Вӗсем, паллах, ҫырса яма пултараҫҫӗ, анчах та хальлӗхе, шел те, Тантӑшне вӗсем унта урӑх регионсенче вулаймаҫҫӗ. Электронлӑ майпа. Электронлӑ майпа вара вулама май пур. Юрать ку. Тата ҫырма та вӗсем яланах юрать. Тата вот эпӗ питӗ интереслӗ акци пирки вуларӑм-ха. Енчен те Тантӑш тете тата Самант хаҫат-журнала ҫырӑнса илсессӗн шӑпах велосипед та ҫӗнсе илме май пур ҫапла-и? Тӗрӗсех-и ку? Тӗрӗс хыпар ку. Ӑна нумаях пулмасть пӗлтерчӗҫ. Анчах та велосипед выляса илес тесен Тантӑшне те, теттине те, Самантне те пӗтӗмпех ҫырӑнмалла. Ага, велосипедне те туянмалла. Велосипедне кайран выляса илме пултаратӑр. Кайран квитанцине редакцие ярса памалла пулать, квитанци копине. Ага, ҫырӑннӑ тесе ӑнланмалла. Кунта вара ҫур Лариса эсӗ сӑвӑсем те ҫыратӑн вӗт-ха. Ҫыркалаттӑмччӗ. Ма вараччӗ? Халӗ те ҫыратӑн пулӗ-ха. Ҫуркунне ҫитрӗ. Лариса, апла пулсассӑн ҫуркунне мӗнле вӑхӑт вӗт-ха? Сӑвӑсем ҫырас килет, юрлас килет, юратас килет. Ҫапла вӑранатпӑр эпир те. Апла пулсассӑн сӑвӑ ҫырӑн-ха. Кунта акӑ Анастасия Блинова еплерех сӑвӑ ҫырнӑ, итле-ха. Ҫуркуннейӗн хыпарҫи пӗрремӗш чечек юрҫи пур йывӑрлӑхсене чӑтса Ҫеҫпӗл тухрӗ шӑтса. Ҫур килнине систерет, манӑн кӑмӑла ҫӗклет, тет вӑл. Питӗ илемлӗ сӑвӑ. Сан кӑмӑлна вара мӗнле чечек ҫӗклет? Ун пирки каларӑм мар-и-ха? Каларӑн, анчах та каламарӑн-ха ҫеҫпӗл чечекӗ ҫӗклет-и, савӑнтарать-и сана? Вӑл ҫеҫпӗл чечекӗ хӑш вырӑнта, хӑш чечеке калаҫҫӗ пулмалла ҫапла вӗт-ха? Ҫук, вӑл пӗр чечек. Ӳкерчӗксенче ӑна шурӑ тӗслине кӑтартаҫҫӗ. Аха. А пирӗн патра ун пекки курӑнмасть. Пирӗн ҫавӑнпа та Сарӑ. Кӑвакпа кӗрен тӗслӗ чечек пур. Сарӑ, сар, сарри ҫукки. Паллах ҫук-ка. Саррине кантра теҫҫӗ, каран тухать вӑл. Ун пекки пур. Ну, тӗрӗссипе ҫапла пулӗ чӑн та. Вот вулакансем сирӗн пата редакцие килсессӗн чечексем парнелеҫҫӗ-ха. Ун пекки пулнӑ-и? Ун пекки те пулнӑ. Ытларах мӗнле чечексем илсе килеҫҫӗ? Ҫеҫке пекӗ вот ҫакӑн пек. Кӑкшӑмри чечек. Ҫук, кун пеккине илсе килмен. Ҫеҫкепе. Паллах, уявсенче пулин те. Е ахаль кунне те килсе пама пултараҫҫӗ. Ахаль кунне те. Сӑмахран тата кам пирки те пулин ҫырса кӑларсан вӗсем те савӑннипе чечек йӑтса килеҫҫӗ. Ага, тав сӑмахӗ каласа ӗнтӗ, паллах, ку вӑл чӑн та Ку питӗ ырӑ кӗтменлӗх вӑл. Паллах, савӑнтарать. Хӑв вара, Лариса, эс кама парнелесе курнӑ-ха чечек? Чечек сире парнелесе курнӑ-ха. Тата кама? Пӗрремӗш хут. Юлташсене, ҫуралнӑ кунпа эпир юлташсемпе пӗр-пӗрне час-часах чечексемпе саламлатпӑр. Мӗнле чечексемпе-ха? Тен, сирӗн йӑлара вот кӗл чечек памалла? Кашни уявра. Ну, кӗл чечек те пулнӑ, анчах вӑл йӑлара мар. Хӑҫан мӗнле чечек парнелес килет ӗнтӗ. А ялта чухне вара шӑп чечек ҫурнӑ вӑхӑтра, ҫеҫке ҫурнӑ вӑхӑтра унта тем тӗрли те пулать. Георгинсем, астрӑсем, цинисем. Хӑш-пӗр чечек ятне эпӗ пӗлместӗп те тӗрӗссипе каласан, цини мӗнле чечек пулчӗ хавал тетӗп вара ҫапла. Ӑнкарса илейместӗп ниепле те. Ну мӗнех, чечексем пирки эпир калаҫӑпӑр паллах. Унсӑр пуҫне пултарулӑх пирки те калаҫӑпӑр. Халӗ пӗр-икӗ сӑвӑ аса илетӗн пулӗ-ха ҫапла. Мӗн ҫырнӑччӗ-ха эпӗ, еплерех чаплӑ сӑвӑ шӑрҫаланӑччӗ тесе вӑл вӑхӑтра эпир юрӑ итлесе савӑнӑпӑр. Ҫапла эфирта илемлӗ юрӑ янрать. Санпа паллашрӑм ӑнсӑртран, чуна ҫӗклет-ҫке ятусан. Мухтав Турра, паян эс ман ҫуралнӑ кун-ҫке сан паян. Эс ҫамрӑк кӑмӑллӑ хитре, малашлӑх пултӑрччӗ илемлӗ. Кулу ан кайтӑр сӑн-питрен, эс ҫумра чух ҫемье телейлӗ. Ман мӑшӑрӑн ҫуралнӑ кунӗ, ах, мӗн тери таса ун чунӗ. Санпа пуласчӗ ӗмӗрне, ялан савасчӗ пӗр-пӗрне. Ман мӑшӑрӑн ҫуралнӑ кунӗ, мӗнпе сана танлаштарам-ши? Сӑну хӗвел пек ялтӑр кулӑ, телейлӗ пулма савнӑ ҫыннӑм. Кӗрекере тӑванусем, ҫумра сан ҫывӑх тусусем, чупса ҫӳреҫҫӗ ачусем, юратура ҫуралнисем. Тен, кӳрентернӗ пуль сана. Никампа. Ман мӑшӑрӑн ҫуралнӑ кунӗ, Ах, мӗн тери таса ун чунӗ, Санпа пуласчӗ ӗмӗрне, Ялан савасчӗ пӗр-пӗрне. Ман мӑшӑрӑн ҫуралнӑ кунӗ, Мӗнпе сана танлаштарам-ши? Сӑну хӗвел пек ялтӑр кулӑ, Телейлӗ пулман савнӑ ҫыннӑм. Ман мӑшӑрӑн ҫуралнӑ кунӗ, Ах, мӗн тери таса ун чунӗ, Санпа пуласчӗ ӗмӗрне, Ялан савасчӗ пӗр-пӗрне. Ман мӑшӑрӑн ҫуралнӑ кунӗ, Мӗнпе сана танлаштарам-ши? Сӑну хӗвел пек ялтӑр кулӑ, Телейлӗ пулман савнӑ ҫыннӑм. Ирхи хӑна. Пирӗн патра паян ҫамрӑк ҫыравҫӑ, поэт, публицист, журналист Лариса Петрова. Ҫапла Лариса вара халӗ пире илемлӗ сӑвӑпа савӑнтарать. Илемлӗ юрӑ хыҫҫӑн илемлӗ сӑвӑ эфирта. Сӑвви ырӑ шухӑш калчи ятлӑ. Юр кайса та пӗтет-ҫке часах, тумтире те ҫӳхетӗпӗр акӑ. Ҫу илемӗ ҫинчен шутласах эп калчалӑх чечек паян акӑп. Ман ӑсталӑх та ҫук ун пекех, хам пӗли-пӗлмиех хӑтланатӑп. Ӗмӗтпе шӑранса ҫуннипех хирӗҫ мар эп пахчаҫӑ пулма та. Ырӑ шӑршӑ сарса таврана чечексем, ҫу ҫитсен чечексем ҫеҫкеленӗҫ. Ваттинчен тен ватти таранах илеме сӑнаса пит киленӗҫ. Чечексем хушшинчи ҫумсене майӗпен пӗтерсех тӑрӑп эпӗ. Хам юратнӑ ялти ҫынсене чечекрен пултӑрах ыр хисепӗ. Юр кайса та пӗтет-ҫке часах, чӗрере ӑшӑрах пулӗ акӑ. Чун илемӗ ҫинчен шутласах эп калчал ой. Таврана ырӑ шухӑш эп акӑп. Таврана ырӑ шухӑш эп акӑп. Чаплӑ, чаплӑ. Чечексемпе ырӑ шухӑшсене танлаштарнӑ. Питӗ лайӑх, чӑнах та. Санӑн сӑвӑсене ӑҫта вулама пулать, ӑҫта курма пулать? Кӗнеке кӑларнӑ эсӗ? Кӗнеке кӑларман. Хальлӗхе кӑларайман. Хаҫат-журналта пичетленет. Ага. Кӗнекине те кӑлармалла тӗрӗссипе каласассӑн. Ҫапла, кун пек сӑвӑсене ман шутпа вуламаллах, пӗлтермеллех ытти ҫынсене те. Хӑвӑн пултарулӑхупа малалла та савӑнтармалла. Тавтапуҫ сире ырӑ сӑмахшӑн. Ҫапла. Ӑнӑҫу сунатпӑр чӑнах та. Эсӗ питӗ хумханатӑн пек туйӑнать пире темшӗн. Тӗрӗсех-и? Эпӗ пӗрмаях хумханатӑп пуль. Яланах. Кулленхи пурнӑҫра та ҫапла-и? Ну, ун пек лару-тӑру пулса тухать те. Халь, сӑмахран, эп кунта паян пӗрремӗш хут. Ҫавӑнпа та хумхантарать ӗнтӗ. Ӑнланмалла. Чӑнах та поэтсем вӗсем хӑйне евӗрлӗ темле ҫапла ҫепӗҫ туйӑмлӑ ҫынсем ҫапла вӗт. Ҫапла. Эп хам та питӗ тӗлӗнетӗп. Хам та хумханма пуҫлатӑп вара ҫавӑн пек ҫынсене курсассӑн. Лариса, чечексем пирки малалла сӑмаха тӑснӑ май. Килте вара сан чечек пур-и? Килте чечексем нумай-и? Паллах, чечексем пур. Кунта хулара пӳлӗмре лартнӑ чухне пирӗн вырӑнӗ унта нумаях мар. Тата ҫутӑ та ытлах лекмест, ҫапах та чӳрече анине пӗтӗмпех чечек лартса тултартӑмӑр. Халь ӗнтӗ балкона кӑларатӑн хуллен майӗпе? Унта балкон ҫук-ха. А, балкон ҫук. Мӗнле чечексем вара ытларах кӑмӑллатӑн? Вот килти чечексене илсессӗн, тӗслӗхрен хӑшӗ-пӗрисем вот орхидейӑна питӗ юратаҫҫӗ, теприсем фиалкӑсене. Сан вара пур-и ҫавӑн пек пӗр-пӗр? Ун пекех ҫук пуль. Ну, хӑшӗ хитре курӑнать, ҫавсене лартатӑп. Орхидея ман хальлӗхе ҫук-ха, анчах ӗмӗтре пур. Ӑна та илес килет. Вот тата сана чечек ҫураканнисем килӗшеҫҫӗ е ахаль вот ҫулҫӑллисем, симӗс тӗслисем кӑна? Мана ҫавӑн пек тӑкӑнса ларакан чечекӗсем питех килӗшмеҫҫӗ. Анчах та чечекӗ тӑпӑл-тӑпӑл лайӑх ларать пулсан килӗшет. Чечек пулмасан та юрать. Енчен те ҫулҫисем хӑйсем илемлӗ пулсан. Ак паянхи чечек мӗн тери илемлӗ чӑннипе каласан. Тӑпӑл-тӑпӑл, тӑпӑлкка. Пӗрре те усӑнса лармасть вӑл. Питӗ илемлӗ курӑнать. Эсир ӑна малашне те лайӑх пӑхсан, вӑл яланах лайӑх ларӗ. Мӗнлерех пӑхмалла-ха? Кунта пылак шыв, ятарлӑ шывпа. Шывӗ лайӑх шывах пулмалла. Ага, ахаль шыв, таза. Кунта тата чашӑк пулмалла ӗнтӗ. Эпӗ чашӑкне илсе килмен. Пирӗн курка пур. Шӑварнӑ чухне ӑна ҫав чашӑк ӑшне чашӑкӗ ӑшне ярсан лайӑхрах шывне. Мӗншӗн тесен ун пек вӑл мӗн чухлӗ шыв кирлӗ, ҫавӑн чухлӗ ҫӑтса илет. А кун пек ҫӳлтен ярсан ытлашширех шӑварма пулать. Вара ҫӗртсе яма та пулать. Ӑнланмалла, юрать. Эпир ҫак чечеке пӑхман те Аленӑна шанма пултаратпӑр. Тата паллах тӑприне улӑштарса тӑмалла, ҫапла ведь? Ҫапла. Чечекӗ ҫитӗннӗ май. Ялта вара килте эсир мӗнле чечексем лартатӑр-ха? Герань пур. А герань вӑл тата ыйхӑ килтерекен чечек теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫывӑрас килмесен герань ҫумӗнче лармасан лайӑхрах. А ҫывӑрас килсен ыйхӑ килменнипе аптӑрасан герань лартсан лайӑхрах. Пирӗн бегония пур тата. Бегония чуптарать-и вӑл мӗн тӑвать? Чупмалли чечек. Бег, бегония. Савӑнтарать хӑйӗн ҫине пӑхнипех чечекне курсан савӑнатӑн. Вара чупма пуҫлатӑн. Вӑй кӗрсе каять ҫапла. Вот пирӗн хӑш-пӗр юрӑҫсем вӗсем чупаҫҫӗ ирсерен, ак Иван Архипов тӗслӗхрен. Апла пулсассӑн унӑн пӳлӗмӗ йӑлтах бегони ӑшӗнче пулӗ-ха. Ҫапла пуль. Юрать. Хӑйӗнчен ыйтса пӗлӗпӗр-ха каярах. Ҫапла, вот ӗҫ пирки те ыйтса пӗлес килет. Паллах, редакцинче ӗҫленӗ май миҫе ҫул вот эс ӗҫлетӗн-ха, ҫавна чӑн малтан ыйтса пӗлес килет. Тӑваттӑмӗш ҫул халь. Тӑваттӑмӗш ҫул. Тӗрлӗ лару-тӑру, ӗҫ-пуҫ сиксе тухма пултарать. Тен, пӗр-пӗр кӑсӑклӑ самантпа пире паллаштаратӑн. Мӗншӗн тесен эсир час-часах ытти районсене тухса ҫӳретӗр. Унта та мӗн те пулин интересли пулатех. Интересли паллах пулать ӗнтӗ. Кун пек тӳрех аса илсе калама та ҫук. Ну, пӗр интереслӗ самант. Эпир планеркӑна ҫӳреттӗмӗрччӗ, малтан ҫиччӗмӗш хутра лараттӑмӑрччӗ ӗнтӗ. Пурте планеркӑна питӗ васканипе ҫуран кайма ӳркеннӗ пулмалла, лифта кӗрсе лартӑмӑр. Миҫен кӗнине те пӗрремӗш асӑрхаман, анчах та унта кӗрекенӗсем татах пулнӑ, вара эпир ҫиччӗн пуҫтарӑннӑ. Ҫапла ӑнсӑртран виҫҫӗмӗш хутран аяларах анса кайрӑмӑр та аса илтӗмӗр пирӗн каялла хӑпармаллине виҫҫӗмӗшне. Вара лифтра чарӑнса лартӑмӑр. Ой-ой, вара нумай тӑтӑр. Ну, пӗртак тӑтӑмӑр. Кайран пире пулӑшса унтан кӑларчӗҫ. Планеркӑна та кая юлтӑр пуль. Планеркине ҫитрӗмӗр. Ну, пуҫланнӑччӗ ӗнтӗ. Ҫавах та ҫитрӗмӗр вӗҫлениччен. Анчах та сире вӑрҫмарӗҫ паллах, ман тесессӗн эсир. Ҫук, пирӗнтен кулчӗҫ кӑна. Вот журналист пуласси вара пулсан мӗн ачаран ӗмӗт пулнӑ-и вӑл е ӑнсӑртран сиксе тухнӑ япала? Вӑл ӗмӗт пулнӑ, анчах та эпӗ ӑна пурнӑҫланаймасть тесе шутланӑ. Мӗншӗн тесен журналистсем питӗ харсӑр пулмалла тесе шутлаттӑмччӗ. Вот халӗ ку ӗҫ вӑл мана пӗртак харсӑрланма пулӑшать тесе те шутлатӑп. Мӗншӗн тесен такампа та калаҫмалла, такама та курмалла. Тата вӗсенчен тӗслӗх те илетӗн ҫапла вӗт-ха. Ҫапла, паллах ӗнтӗ, кулленхи пурнӑҫра та харсӑр пулма тивет. Ҫапла кӑштах та пулин, ҫапла. Анчах та чӑрсӑр мар. Харсӑрлӑх вӑл чӑрсӑр пулнине пӗлтермест. Аван вӑл. Ачаран ӗмӗтленнӗ, ҫак ӗмӗте ӗнтӗ эсӗ халӗ пурнӑҫа кӗртсе пыратӑн. Халӗ эсӗ ӗнтӗ миҫе ҫул ӗҫлетӗн-ха? Тӑваттӑмӗш ҫул. Тӑваттӑмӗш ҫул анчах. Санӑн, паллах, ӗмӗтсем пур. Тӗп редактор пулас кӑмӑл пур. Ун пирки шутлама. Шутлас пулать. Шутламалла теҫҫӗ. Аха. Генерал пуласса салтакранах ӗмӗтленет. Ҫапла вӗт. Вот эсӗ хаҫат редакцинех каясшӑн пулнӑ-и-ха? Е сана журналистикӑн урӑх тӗсӗ те илӗртнӗ? Тен, телевиденире ӗҫлес кӑмӑл пулнӑ сан? Телевидени вӑл урӑхларах япала-ха, хаҫат пек мар. Эпӗ хаҫат пиркиех шухӑшланӑ тата шӑпах Тантӑш пирки. Мӗн пӗчӗкрен ҫав хаҫата юратса вулаттӑмччӗ. Хамӑн та унта ӗҫлесе курас килетчӗ. Хаҫатра ӗҫлекенсем маншӑн темшӗн тӑван пекех туйӑнатчӗҫ тата вӗсене кайран кураттӑмччӗ те. Вот, Лариса, апла пулсассӑн сӗнӳ пар-ха. Вот пирӗн, паллах ӗнтӗ, радио итлекенсен хушшинче те, телевизор куракансен хушшинче те, паллах, журналист пулас ӗмӗтленекен ҫынсем пурах. Ачасем. Ачасем хушшинче. Ҫамрӑксем. Вӗсене мӗн сӗннӗ пулӑттӑн эсӗ? Тантӑш вуламалла. Вуламалла кӑна мар, ыттисен ӗҫӗсемпе паллашмалла та, вара хӑйсен те ҫырмалла. Хуллен майӗпен ҫапла хӑйсен пултарулӑхне вӗсем. Ҫав пӗчӗк заметкӑсенченех пуҫланать вӑл. Туптамалла ӑсталӑха ҫапла вӗт. Паллах. Ӑсталӑх вӑл ҫапла пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн туптанса пырать. Апла пулсассӑн чӑнах та ҫырса сӗтел айне пемелле мар ҫак хутсене. Вӗсене редакцине ярса памалла ҫапла. Ҫапла, Сӑмах май, эп ача чухне. Хаҫат кӑларнӑччӗ. Ман хаҫат тус ятлӑччӗ. Эп пӗр номер анчах кӑлартӑм, ҫав номерпе ҫырлахрӑм. Ӑна кам вуласа курнӑ? Эпӗ тата аттепе анне. Атте вуламарӗ пулас. Эй, мӗн ку терӗ те. Парасан та мӗн пулнӑ? Икӗ страницӑран тӑратчӗ сӑвӑсем, калавсем тата ӳкерчӗк те пулнӑ унта ман. Эсӗ вара ача чухне ҫапла хаҫат кӑларни? Кӑларнӑ. Кӑларнӑ? Ман хамӑн ҫемье хаҫат кӑларас килетчӗ те пӗрремӗшӗ вӑл Тантӑш ятлӑччӗ. Ӑна тетрадь листисенчен тунӑ. Кайран шутларӑм та Тантӑш пулмалла мар-ха те. Вара тепӗр хаҫатне Паян ятпа кӑлартӑм. Паян. Вот. Ну, эпӗ те унта ӳкереттӗмччӗ. Сӑвӑсем ҫыркалан тата пьеса ҫырма пуҫланӑччӗ пулмалла. Кайран кӳршӗсен, кӳршӗсем патне салатма кайрӑм. Пӗччен хӑраттӑмччӗ те юлташа чӗнеттӗмччӗ. Ман юлташ вара килӗшетчӗ, иккӗн пӗрле ҫавсене салатса ҫӳреттӗмӗрччӗ. Вӑйлӑ. Ну, ытлах кӑларман ултӑ ҫиччӗ хаҫат пекрех. Нумай, ку нумай ӗнтӗ. Паллах. Ку питӗ нумай. Мӗнле эс ак ҫак пӗр хаҫатах эс ӑна копировать туни мӗнлерех копи витӗр кӑларни? Пӑхса ҫырса лараттӑмччӗ. Алӑпа. Ӳкерчӗкне копи тунӑ. Аю, ялтах алӑпа пӗтӗмпех. Ну, ӳркенмен-ха, ӳркенмен. Ҫапла питӗ маттур, апла пулсассӑн чӑн та эпир сана саламлатпӑр, мӗншӗн тесессӗн мӗн пӗчӗкрен ӗмӗтленсе ҫунса пурӑннӑ ӗмӗт вӑл пурнӑҫа кӗнӗ. Пысӑк тав пирӗн пата паян иререх килнӗшӗн. Ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем сунатпӑр. Ҫапла. Тавтапуҫ сире те ӑнӑҫу сунатӑп. Тата уйрӑмах ҫак илемлӗ чечекшӗн. Аха, пысӑк тав.